Televidente, bon nochi i bon bini den otro entrega di Kadena Invisibel di Grupo di Diálogo Boneiru, ku ta trata riba e parti di nos pasado di sklabitut i ku nos ta duna atenshon i nos ke konsientisá pueblo pa medio di e programanan aki. Huntu ku mi den programa ta miembro di Grupo di Diálogo tambe señor Steven Cecilia. Steven, bon nochi i bon bini serka nos. Bon nochi Arthur, bon nochi televidente. Kon ta ke dushi bida Arthur? E bida ta dushi. I Steven, nos ta tratando henter e asuntu di sklabitut i tempu ta pèrta awor ku tin fondonan a bini liber ku nos mester entregá proyekto i proyekto ku nos tin basta tempu ta kuinsa laga nos bisa antisipá riba nan i ta bai bira difísil pa yena e laga nos bisa e e tipo di ya kon nos ta bisa kuantu e punto di kuantu e proyekto ta bai kosta den su totalidat i tambe ku tur e fasenan banda di dje ku laga nos bisa mester tin mester bini e un diseño nos a diseñá un proyekto òf un monumento ku normalmente nos ta yama e monumento pero e tin un otro intencion y tambe henter e grupo cu tin cu guia e procedimento ey, tur esena ta bay costa y tur mester bini den un presupuesto pa nos entrega. Pero e punto mas importante y mas grave ta cu tin un deliberacion entre nos grupo di dialogo y cu gobierno pa yega na un Pa yega na un sitio den siudat kaminda ku e monumento òf e proyekto mester keda realisá. Un sitio den sentro di siudat. Un sitio den sentro di siudat. Awor siudat den, ya, sentro, ya ta unda e sentro di siudat, pero en todo kaso den Kralendijk. Sí, dikon no? No, e nos tin ku wak semper si nos ta konsientisá pueblo di Boneiru, la hende, tur boneriano ta tin un vínkulo ku sklabitut. Enton esei tambe un kos importante na Boneiru si bo puntra hende ey Picho Bernabela di ku ki fam di unda Bernabela sali e por bisa bo. Anto esaki ta un di e partinan ku nos ta hasi pa konsientisá tenminste ku bo sa di unda bo nòmber ta bin. Ya, esei ta un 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 di nos tareanan ku nos ta nos ta proba hasi den programa aki tambe. Kada bia ripití pa bo bai pensa i pa bo konsientisá di unda bo ta bin. I tambe lo ta lo ta un algu masha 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 kon sa masha bon mes si bo por splika hende kon bo nòmber ta, di unda bo nòmber ta bin. Korekto. So tin hende ta bezig kuné, tin hende ta bezig masha pisa mes, te hasta hende bai te Afrika pa bai wak. Ta di kombin, tin ora bo ta bo ta keda masha straño mes si bo tene nomber ku ta sali di hende di Afrika, anto ne na Bonaire tambe tin nomber ei, ta kon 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 vinkulo ta. Esei ta parti mas si bo ta interesá, pero tin hende ta bisa bo si, pero ami no ke sa. Ok. Tiene sao si, pero ami ta di Djan. Pero ta mak di ai tin unda bo ta. Tur hende na Bonaire tin un vínculo ku sklabitut. Ok. I i si bo, pero e ora nos tin ku buta bon kla ku e tin e vínculo ta ku e personanan ku a bini di Afrika. Si. Pasobra mi no sa, mi no sa ku tin pasobra e indjannan tambe tabata Katibu, Sí. pero mi no sa ku tin fam di e indjannan. No, mi tampoko mi por bisa bo, pero tin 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 fam. Mi mes ta buska un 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 di un fam ku tin den famia ku direkta, no direktamente pero indirektamente, fam Iñas por ehempel, di unda ta bin, Ok. ku ta. Pasobra mi bisawela ta ta di desendiente Iñas. Ok. Pero mi a comprende cu Ignace ta bini di parti frances. Si, pero con, con parti frances? Di unda el a bini? Di unda, con? Pasobra tabata tin un, un revolucion caminda e, e francesnan tabata den Caribe, special na Haiti, y ora cu ta tin turbulencia cu hopi a. sali for di Haiti, ku a yega Boneiru. Sí, pero esei ta e doló, pero tin laga nos bisa ku aunke ke e indjannan tabata kai bou di e regimen di e hulandesnan i tabata tin e ambtenarnan hulandes, e sòldánan a kasa ku indjan, nan por a kasa komo protestant i asina bo a haña diferente tipo di nòmber di e indjannan ku por ehèmpel bo tin Todé, bo tin Tilman, eseinan ta famnan masha konosí, Everts, i bo ta haña konsentrashon di e famnan ei, un parti di Antriol i un parti di Nos Saliña, i bo ta keda masha asombrá di mira ku e e parti ku ta di Antriol pa bou anto ku e parti di Nort Saliña. Dus den e e dos e dos laga nos bisa sitionan ei tabata tin konekshon i bo por bo por splik'é hopi fásil ku un temporada di ku Boneiru tabata ku tabata ataká Boneiru, fransesnan, e inglesnan, e de hulandesnan mester a defendé Boneiru i ku a trasladá e gobernashon di Boneiru na Antriol pa bou i ku einan tabatin konsentrashon di gobernashon, tabatin konsentrashon di e sòldánan. I bo tabata mira ku den e bario di Antriol pa bou ei tabatin a bini un hospital chikitu, a bini tambe den temporada ku despues ku pastornan tabata bini Boneiru pa bin batisá ku ei banda tabata a krea un sitio kaminda ku e pastor tabata keda pa kisas un òf dos siman despues ta bai bèk despues ta keda un periodo basta largu sin ningun asistencia spiritual na Boneiru pa e pa e personanan. Pues bo ta haña ku e tipo di kosnan ei ta bira importante. Sí, tin, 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 eigenlijk tin, bo tin ku bisa tambe kon, kon hendenan a aloká nan mes pa bo sa un tiki den historia eigenlijk. Si, si, tin, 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 tin famia ta konta nan historia, tin famia no sa nan historia. Den, den nos famia tin dos, tres historia di desendientenan. Pero esei ta e e doló pasobra wak e proyekto di nos ta sintá riba e echo di rasismo ku diskriminashon ku kolonalismo ku a haña asina tantu atenshon den temporada di di covid na Hulanda i na Merka i a bini un otro aserkamentu i e aserkamentu ei ta buta ku Pa nos ta importante pa bira mas konsiente, pa konsientisá hende ku he pa nos famnan ta bini di e temporada despues di diesocho seis tres. I e influensha. Sí. E influensha. Un kos mas hopi interesante ta pa nos para ser konsiente di dje ta ku Boneiru no ta tin struktura manera na Kòrsou. Boneiru su hendenan ta ta meskla ku otro masha fásil mes. Ya. Si bo haña, bo ta, ami ta bisa tur bia den den chansa na Boneiru hende pretu a bira blanko, hende blanko a bira pretu. Korekto. Meskla masha pisá mes. Anto e kuen ku si pero ami ta di indjan, ke loko. Bo bo ta por ta di indjan pero bo tin pida di Afrika den bo, bo tin un pida di Europa den bo. Si esei ta konstantemente e ta kom na fora. Tin pari pari siman ariba Papa Leo dieskuater a a bisa ku ya Iglesia Katoliko tambe mester pidi despensa i pordoná tur e loke ku a a pasa relashoná ku sklabitut ku iglesia tambe Iglesia Katoliko i Vatikano tabata tabata tin un un man den henter e asuntu aki. I dikon dikon e net Leo dieskuater ta trese e punto dilanti i awor ta bira ta bira konosí dikon e ta dikon el a asumí e nòmber Leo dieskuater. Tin un kos ku el a komo persona el a traha den Sur Amerika i e ta dominá. spañol, ta dominá italiano. En todo kaso, e manera ki su nòmber ta Prevost i nan ta bini di Haiti. I e ta rekordá ku nan tambe, e famia Prevost, tambe tabata doño di katibu. Tambe ta tin Prevost komo katibu. I el a skibi un ensiklik, un karta di di Papa ku ta pasa rònt pa henter Iglesia Katóliko, ku ta bisa ku e situashon ku nos ta den di e parti di digitalisashon ku ta ku ta dominá nos i ku tin gruponan kapitalista ku ta hasi mal uso di e algoritmonan i ku nan ta dominá nos. E tempu ku e papa, tempu ku a eligí Meneer Prevost pa bira papa ku el a asumí e nomber, a aseptá e nomber, Leo dieskuater, nos mester a bai bèk na Leo diestres ku a tambe a skibi un karta pa tur e obisponan di Iglesia Katóliko ku a yama Rerum Novarum, ku tabata bai e e diskrepansia ku tabata tin entre trahadó i hendenan di Doño di trabou. Ku doño di trabou. Dus un un situashon ku awor aki nos por komprondé ku e situashon di sklabitut ku ta basá riba desigualdat, riba diskriminashon. Anto esei nos ke trese pa e pueblo boneriano komprondé dikon e tin e fam manera bo a trese dilanti ku ta mará na e mama. Bo ta haña fam por ehèmpel Bernabela, bo ta haña fam Sicilia, bo ta haña fam Yanga, bo ta haña fam Wanga ku hopi hende ta bisa ei na Afrika tambe tin Wanga ku Yanga. Ok, ku Koffie. bo koffie ku tur ta mará na nos. E esei ta buta ku mester tin un sierto orguyo tambe Steven pa bo bisa mi ta orguyoso di pa di kuminsá mi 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 fam. Laat mi bai un tiki mas dilanti pasobra hopi biaha hende no ta no ta no ta kere no ta kere òf no ta komprondé. Si bo tin un sosiedat, un komunidat, den tempu ta tin komunidat ta tin, bo tin gobièrnu, bo tin parti religioso ku ta tin influensha grandi den e komunidat. Si e dos ta no kombiná ku otro bo no por dominá pueblo. Esei laat nos ser ser franko kuné. No por dominá pueblo. Esei ke meni no katóliko so, protestant tambe, henter parti religioso. Si no ta e parti ku ta tuma tuma parti den den henter e e manehamentu di un di un di un pueblo, bo no por dominá pueblo. Te ku a pasa na Hulanda pasobra tur kaminda akinan tambe ta trae. Asina ta asina ta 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 dominá tur hende ku ta asina a regla kon katibu bin Bonaire tambe. Esei ta unu, naturalmente ora bo tene nomber, naturalmente mi ta orguyoso di di mi nomber, ya. Orguyoso pasobra e nomber sobrevivi di tur trabuco ku ta tin di años. Anto un kos un hende por bisa, si mi ke sa tanto di trabuke, pero bo tin sa si di munda bo ta bin. Bo sa si di pa bo komprende dikon bo komunidat ta ta forma asina. Naturalmente tur hende ta komprende, esei ta hopi kompliká. Ya, mi ta ripará te na mi tin un problema ku den den komunidat boneriano mi ta bis'é, nos ta masha poko hende ta tuma responsabilidat pa loke nan ta hasi. Nan ta mi ta e, nan ta mi. E kosnan aki ta bin dor di treshen, kuatrashen aña dominio. Sí. Dominio. I bo tin den e dominio ei, despues di dominio bo tin 163 aña ku. Kolonialismo. Sí, sí, ku a ku a deshasí di di sklabitut. Pero relashoná ku esei, manera bo ta trese dilanti kuantu aña di dominio ku bo ta bisa, epa. Te awe den den ta bin bek mea verveling ainda. Te awe, te awoki, ya, tur kos nos hasi te esei nos ta pidi pa pa monumento ta maneha stali kolonialismo. Sí. Ya, awor mi ta ta lesa un kos asina un un lider na Afrika ta bisa stòp di imitá komportashon kolonialismo. Sí. Pero e ta ta no ta difícil pa bisa, pero ta difícil pa actua, si bo ke bisa no actua manera nan a siña bo, pasobra Jan di Paula a skirbi esei, ki kos ta internalisá den nos. Ja, e koko mi ta papiando aki, che, mi ta bisando aki, mi tambe a bai den koloniso pa mi haña sa kon mi ta hasié. Ora mi yega un kaminda mi sa oke ami ke tende esei, mi ke tende esaki ora. Ora ku mi yega momento ku mi por hasi asina. E mi Jan Paul tin rason, bo ta eternalisá pa bo por ekspresá despues ki bo ke. Pero den fase ei nos a kuminsá unu, bo ta haña tendensia, bo ta haña trendnan den historia ku Nos ma konosé un periodo ku tur hende ta bisa ku ya mi ke tin kabei di stret, stret kabei. Pasobra nan ta aseptá mi entra bos mi kabei ta boshá den outo. Si, bo no ke tin kabei krin, bo tin ku kumpra henter e kosnan maligno pa bo pasa pa bo hasi. Bo stinki den. I bo ke ta importante, bo ke ta kòl ku dashi. Bo bo ke ta e nos ta mira e den meneer di skolnan tur ta kamisa manga largu blanku ku dashi. Despues nos haña ku den periodonan na seis ocho ku kosnan a kambia. Tur hende a bira hepa ku laga nos bisa Hendenan di koló a kuminsá bira konsiente di nan koló i a bini kantika, a bini protestanan. Protesta, skibimento di pamfleta, si. I ku awor nos tur ke tin dread, nos tur ke tin kabei krin, nos tur ke ta grita ku black is beautiful, e tur e tipo di kosnan ei bo ta haña ku kada bia ta bai, pero ta un prosedimento ku kada bia ku e ora ei Nos ta yama emansipashon, ku bo ta liberando bo mes. Mi ta, mi ta, mi ta, mi ta bai, mi ta bai hasi, mi ta buska buta mi mama ku ta yefrou skol komo voorbeeld. Ya. Mi mama a komportá nèchi na skol, no pasobra e tin komportá, pasobra e ta ta inteligente. E ta bisa si tata awor ki lo siña no siña fácil lo siña otro cos. Pero e ta inteligente te momento ei nan ta e grupo cu ta maneha cu e cu ta sera mester di hende pa haci mesun trabao cu nan. Dus nan ta stel bo for pa bo bira juffrouw school. Of bira seur. Of bira seur. Si, di berdad. Mi tanta bira seur. Correcto. Juffrouw school bira seur. Ora nan a bira juffrouw school cu nan, cu sa traha. Ku nan kuminsá mira ku nan ta yega den periodo kaminda rondó di nan tambe ta bisa hende kuminsá bisa, ah pero dikon ta asina? Dikon nan tambe ta kuminsá den nan manera ku nan por, den nan límite ku nan por, pa hasi kosnan den komunidat ku ta bai no manera e òrdu ta ta presentá òf tenminste esunnan ku ta ta dominá komunidat, ku ta dirigí komunidat, ku ta ta misa katóliko tempu. Ya. Bo ta usa mesun kosnan ku nan tin di nan mes, pero pa e mucha di pueblo. Korekto. Ah, bo ta ya bo ta imitá scouting por ehèmpel, pa mucha di pueblo. Bo ta dun'é un otro zwaai ora ku e mucha di pueblo ta den dje. Pero e ta muchu subtil òf muchu fini pa bo ripará, pero ta asina poko poko bo ta kambia hende. Bo ta haya un mucha ku ta haya sota na gas pisá ku ta rebeldiá, ta drenta skol i ta mag hasi esei si. E mucha ta krese ta ora e bira mas grandi e ta bai hasi otro kos, e ta bai hasi un kos ku ta kita e òrdu di blanku laña pone asina ku ta e òrdu kolonialismo ku ta ta haya bo. Esei ta poko poko ku nan ta bai. Bo no ta haña bo na skol ku nan ta puntra bo tempu ki bo opinion ta tokante rekenen. Si abo di siña, awor ke bo bai nan ta puntra bo ki opinion ta dikon. Nan ta kombersá ku bo. Pero e krea e komo e fefelu ta den koe no ta un kos ku ta sali chawe pa mañan. Esei ta e parti hopi importante pero tin tambe ku Den inter e liberashon ei, e emansipashon ku nos mes, nos hendenan ku ta bira konsiente di Mi mester ta orguyoso di mi fam. Sorry, nos mester ta orguyoso di nos fam i nos mester ta orguyoso di nos idioma, ku tur e e gruponan ku a bini huntu di Afrika, di Hulanda, di di ku ta papia un idioma ku a yega na un idioma ku ta papiamentu. I e partinan ei ta hopi importante pa nos ta konsiente di nan, dikon nos papiamentu, nos idioma ta importante pa nos i dikon nos fam ta importante pa nos i nos mester komprondé ku nos mester por yega na un nivel mas elevá. Sí, dos koe ta debe sa Archie. E koe ta, awor ki un muchacho dieseis aña bisa mi ke bai estudia, mi bisa, hartstikke bien bo bai. Bo sa dikon? Bo ta haña sa kon importante bo papiamentu ta. Ya, bo sa, bo ta haña sa bon, hey, ta dikon, mi ta na Mexico antayera. Na Mexico mi ta yega mi ta papia ku tres tipi hende den nan lenga. Spañó. Spañó, ingles, ta tin hende ta papia hulandes tambe, hulandes. Un hende di Surinam, e ta papia ingles entero, mi idea ku hende na hulandes ta tin ku amo masha, ora mi a wak hende papia hulandes ku mi. Dus e kos ta ku Bo ta da un hende ta papia un tiki portugues tambe ta como ta bisa bo mas o menos bo no bisa nada bek pero bo ta comprende ta para bo ta comprende tambe te ta puntra bo di unda bo ta bin bo ta comprende esey e cosnan ta esey ta e parti esey un di e partinan cu nos tin den comunidad cu bo mester wanta si pasobra ta duna bo experiencia enton nos cambio loke nos ke haci ta pa pa eigenlijk pa concientisa tambe eigenlijk sali fe Boneiru no bai Kòrsou ni Aruba bai mas leu ku bo por bai. Ok. Awor Steven, den henter e asuntu di slavitut nos ta bin bek ku tabatin un resolushon di Ghana den Nashonnan Uní pa pa ku ta bai tokante ku sklabitut e no sklabitut e e trafikashon di hende, komersio di hende ta den e sentido di sklabitut ei, ta e krimen mas grandi kontra humanidat. I Hulanda a apstené di di vota den e reunion ei. I nos grupo di diálogo di Boneiru a a protestá. Nos skirbi un karta. Nos a manda un karta pa gobièrnu hulandes i puntra kiko ta. Nos nos por pasa un pida di karta. Ata e karta ya na minister president, na afschrift na minister van Binnenlandse Zaken, secretaris van door tussenkomst van de Rijksvertegenwoordiger. Tur esei a bai ku dia 25 di maart di 2026 Reino Hulandes a abstené su mes di vota den un solushon di na reunion general di Nashonnan Uní ku ta toka e trafikashon di òf e komersio di katibu i ku ta e krimen di mas grandi kontra di kontra un katibu i kontra hende. I esei nos ta sigui puntra dikon bo a abtené bo mes i esei ta trese algun pregunta serka nos. Anto ta tur e tipo di kosnan aki a a bai pa e grupo, a bai pa e minister president. Sí. E kos sa bia e kos ta. Anto tin pará tambe e karta ki ta públiko tur hende por les'é. Anto mas abou nos ta ken ta miembronan di e di grupo di diálogo. Dus esei ta hopi importante pa nos komo grupo di diálogo. I mi no sa ku gobièrnu di Hulanda òf òf gobièrnu di Boneiru òf Konseho Insular a protestá i a publiká e karta ku a bai. Ami ta kere, mi ta kisa bisa bes, mi ta kere te hende nos hendenan ta asina konsiente di kiko e esaki ta nifiká pa pueblo. Ora, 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 den pueblo tampoco tambe no tin hende cu ta consciente ainda, nan ta bisa di con sa play boro ta tocante cu bieuw. Tin te maken tambe cu awor bo tin tur soort di influencia di informacion rond tur hende. Anto, si mi ke sa, mi ta busca pa sa. Si no mi sobrino bisa, si mi ke sa, mi ta busca pa sa, lei cansa mi cabes. Pero ta bai pa e sobrino, ta bai pa mas hende rondó di nan, huntu cu nan. Cu si ta cu ke bira consciente. Entonces sorti cosnan aki mi ta haya gobierno tin cu reacciona riba nan tambe. Sí, e parti di konsientisashon, pa pa mi bin bèk riba e karta di di Papa Leo Dieskuater, ku netamente e konsientisashon ku ta tuma lugá pa medio di Butkimag i Buska Kos, awendia den mundu digital, bo ta buska kos tin algoritmo ku ta influensiá bo, ku hinka bo den un sierto direkshon. Pues, Loke ku Papa Leo Dieskuater ta atvertí, i mas hende, no Papa so, ku tene kuidou ku buskamentu di kos, unu, e por ta falsu, di dos, bo no por kontrolá ku ta bèrdat, i di tres, e ta influensiá bo ku bo ta bai kere tal kos i ta hinka bo den un direkshon. Si mi skucha ku apesar di tantu informashon ku mundu digital, ku televishon, ku kamera, ku periodista, ku tur hende ta mustra kiko ta pasa na Gaza i kiko ta pasa na Iran i kiko ta pasa na Ukraina, te awe e diskushon no ta bai den un direkshon pa papia riba loke ta pasa ku e palestinonan. Si bo kuminsá mustra riba Gaza, mesora ta bin un deseo, pero Israel tin deber, tin derecho di defendé su mes, pero tur e atrosidatnan ku Israel ta kometé. Tin un diskushon, tin un diskushon masha ferfelo mes den hubentut, mi ta papia den hubentut, no hendenan di den edat di binti aña te trinta aña, nan ta puntra nan mes, Ta kon bin, nos ta bai antigui febrero, kon bin ta brasa tene e hudiunan ta hudiunan ta mata palestino? Kon, grof nan ta bis'é asina. Awor ban kontestá nan awor. Ya. E otro un kos ku mi ta ke bisa ta, no, un kos ku ta stroba nos di ser konsiente di nos mes ta ku semper nan a bisa pretu ta maos. Bo papia awoki, mi tende ku sa a kuminda hende di Sint Kitts, ai pretu hende pretu maona ei. Pasobra bo ta haña pretu ta maos. Esei bo ta bisa ku ei. Anto e koi tene ta zweef abou den parti di bo selebre na ei, ta dilanti, e ta zweef einan, asina ku bo papia ta gana negativo, na mi no. No, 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 mi no, no, no aki. Tin e e parte ta ferfelu. No, esei ta, no esei ta, e ta ferfelu pasobra esei ta un culturalasis, cultura, culturalacismo di treshen pa kuatershen aña. En ta kita den sheshenta aña. Esei tambe bo tin realisa. Sí. Pero Steven, esei ta ta berdad, pero kiko ta e kosnan konkreto ku nos mester hasi pa e hende liberá su mes di e trauma? Hibando trauma so no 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 ta. E cualkier ta ferfelo pasobra eigenlijk tin cu haci algo cu wak hende ta cambia ora e ripara e cos cu la mishi cune ta cambia. Nan un voorbeeld, nos a tin futbol na Rincon, tur hende pa trae gol wak wega. Si tene futbol internacional esaki no por. Tin pone tópico ahí. Amo prome, e prome wega internacional masha asundramentu. Tur hende ta borota mental, esaki nan no ta para ke, bla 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 bla. Asina di dobia. Sa ripiti, sa ripiti. E di dies wega, nos no corda mes bisa hende, nan mes sinta nan, nan ta nan para, nan sinta, no hende borota nada. Dus pa ripiti un kos konstantemente, konstantemente te la bira manera un, ta bira un komportashon agradabel pa tur hende. E mesun kos ku sklabitut. Ya, si bo bisa mihó para keto so maor no ta sirbi pa nada, bo ta keda karg'é. Bo ta keda karg'é. Kada bia bo ripiti bo ta keda karg'é. Pero si bo bisa hendenan tene aki. Bo ta mesun importante ku kualke hende ku den bo banda, bo keda ripitié, e ta bira poko poko e ta kue su lus, e ta kue su forma, e ta kue su, e ta desaroyá. Esei ta, esei ta nifiká ku mester tin, mester tin e helper. P'esei, ta p'esei mester tin e e monumento ku e nòmbernan den sentro siudat. Sí, esei mi ta totalmente di akuerdo ku bo i mi ta kere ku hopi hende, mi no sa kuantu ta hopi, pero pare ku mi bisa hopi mi ta referí na mas ku dos. òf mas ku unu, a ta di akuerdo ku e mester bini den un sitio kaminda tur hende por mir'é. Tur hende ku nan ta riba dje. Pasobra lo no bai dura mashá ku dia 2 di yüli e a tin henter e asuntu di emansipashon i atrobe kon ta bai hinka e 2 di yüli den otro ku e ta bai bira algu tradishonal ku ta menshoná un par di nòmber, gezaghebber ta bin tira un speech, ken mas ta tira speech i despues tin un tiki baile ku kosnan folklóriko ku ta referí na nos. Pero e kos importante ku mester bini dilanti mi ta kere ku ta e parti di kon orguyoso bo ta di bo idioma papiamentu i kon orguyoso bo ta di bo fam. I eseinan mi ta kere ku ta kosnan pa bo selebrá i pa bo bai dilanti, pa bo meresé algo mihó. Mesun kos, mesun kos, bo ta kere masha straño mes, ku bo ta haña bo turista ta bisa, ey, nan baha e barko, nan ke dal un ròntje. Tin ku ta baha tabata tene un eslavo hecho na tòp. Sí. Mi ke wak. Tin ta baha, ah, ta ke kas chikitu nan ki tantu. Ora bo ta konta ku ta eslavo hecho ta. Anto, kon bini nan tur? Ora hende ta realisá, hey, Pero e ku no ta den, e ta nos ta us'é komo atracto turístiko, pero e tin hopi di haber, ke ta den, ke ta ta mei mei stat, ke ta ta den banda di kai Gezaghebber, BOA, lo ta tin un otro verhaal, lo ta ta un otro, otro, esei asina leu, nos a nan por ta taki banda lo pasa. Pero si ta den sentro siudat, bo ta haya, ey, koke ta libertat. I ta normal ku den kuminsamentu lo baña hopi, hopi hende lo e ta atraktivo pa hopi hende i despues bo ta sigui haña un periodo ku e ta bira normal, ku hende no sa. Pero esei no ta kita afó ku e mester ta ei pa pa bo reflekshoná, pa bo por sigui traspasá konosementu di Mesun, no, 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 no pió ainda. Mesun kos ku tin hende ku tin idea kos ta bafe barko bisa tin e e ainda mi ta mira influencia de de hulandesa. Mesun kos mi ke mira tambe ku bisa hey ta tin katibu kinan. Ok, Steven, nos ta yegando na final di di entrega djawe. Mi kere yama bo danki i tambe na tur ku ta mira i skucha nos. No tene miedo, Reclamá si bo tin reclamo, criticá. Nos no ta bisa con bo mester criticá, nos no ta bisa ke mester ta positivo of negativo of ke mester ta kiko, mester ta Deshogá bo curason, nos ta aceptá. I nos lo no rabia cu bo tampoco, pasobra esei no ta nos. Mi kere yama bo danki i Steve danki. Ya, pasa bon nochi Arthur. Pasa bon nochi televidente.